Сегодня в России День защитника Отечества. Поздравления принимают миллионы мужчин. Но, конечно, в первую очередь 23 февраля мы говорим слова благодарности военным и всем, кто имеет отношение к службе. Никак из памяти тот день не зачеркнуть, когда отец не смог нас защитить. Я разве говорю, чтоб упрекнуть? Ведь на войне он защищал отчизну. Я верила, наступит день иной, который принесёт покой и радость, и зацветёт мой край родной, и стук колёс вагонов вдруг умолкнет. Не будут больше вздрагивать во сне ни взрослые, ни бабушки, ни дети. Я так хочу забыть об этом дне, но сердце мне ведь не даёт забыться. Из года в год, 13 долгих лет, мечтала на чужбине научиться родному языку, чтоб с вами впредь делиться горем на родном наречии. Качается вагон, как колыбель, и гулкий стук колёс совсем затих. Султан приболел, не смог сегодня на митинг пойти. Ведь сегодня ваш день, ваш праздник, защитники вы наши. А мой папа тоже воюет с фашистами. А у вас сегодня праздник? Праздник. А хотите, я вам свою Машеньку подарю? А вот за Машеньку спасибо. А вы кушайте, кушайте. Когда вы ещё домашнего поедите? Ведь скоро вам на фронт. Вкусно как. Спасибо, мать. Сидоренко! Я. На выход. Есть. Куда вы? Подождите! Но вы же не доели! Ой, а дяденька Машеньку забыл. Вот сейчас дяденька вернётся, и ты обязательно отдашь свою Машеньку, да? А теперь помогай бабушке. Дади! Мама! Дади! Что случилось? Мама, письмо от Рустама! Письмо? А, письмо, хьадеша. Сейчас. Хьадешал. Дорогие мои, здравствуйте. У меня всё хорошо. Надеюсь, что и у вас тоже. Наши войска, слава Всевышнему, продолжают наступать. Вчера мы перешли Днепр. Моего друга Мусу, о котором я вам рассказывал, по ранению отправляют домой. Для него война закончилась. Он очень переживает. Пытался договориться, чтобы его оставили в части, но вряд ли у него получится. Теперь о себе, о себе. Только не подумайте, что я хвастаюсь. Меня представили к очередной награде. Медаль «За отвагу» дали. За отвагу дали! Хьадешал, хьадешал, Нина. А ещё замполит сказал, что мой взвод самый политподкованный. А за что медаль дали? Да, да, за что? Не пишет он далее. Нина, напиши мне обо всём, как отец. Мама не болеет? Болеет, я, хьадешал. Но на этом я заканчиваю своё письмо. Дади, скоро я постучу в дверь Гитлеру, а он мне скажет: «Марш вагӀал, хо Рустам». Постучу в дверь Гитлеру, он: «Марш вагӀал, Рустам». Нина Георгиевна, мы исполняем указ Президиума Верховного Совета СССР о выселении ингушского народа. Вы русская, вас это не касается. И дочь вашу мы тоже не тронем. А родителей вашего мужа мы обязаны арестовать. Вы? Вы? Вы что такое говорите? Кого выслать? Нас? Куда? За что? Повторяю, вас это не касается. Как это не касается? Это моя семья. Мой муж офицер, между прочим, такой же, как и вы. Вот, можете почитать. Его наградили. Уже пять раз наградили, а вы его семью не имеете права. Имеем! Мы служим Родине. Собирайтесь. 25 минут времени вам на сборы. Я стариков одних не брошу. Куда они, туда и я с ними. Он воюет. За нас воюет, а вы его вот так вот, значит, да? Сидоренко, помоги. Пойдём. Куда? Зачем? Почему? Что мы такого сделали? Поговори с начальством. Поговори с начальством. У меня кольцо есть. Золотое. Погоди! Это надолго? Да не знаю я. Собирайтесь. И лучше золото своё попрячьте. Пригодится. Мил! Они не должны видеть наших слёз. Да, чего? Примерно так же началось утро 44-го года для тысяч ингушских семей. 77 лет — это целая эпоха. За это время выросло несколько поколений. Но трагедия 44-го года гулким эхом отдаётся в памяти народа. Такое невозможно забыть. Нынешнее поколение, которое лишь по рассказам отцов и дедов знает об этой трагедии, чувствует эту боль как личную. Такова память народа. Иду средь белых скал и среди развалин домов, строений башен крепостных. Вид очагов погасших так печален, а ведь они пылали для живых. Жестокость, что вела борьбу со светом, водою мёртвой залила огонь мой стих. Когда не скажешь ты об этом, погибни, в пропасть упади, как конь, гляди. Не бойся, эти камни стали от горя чёрными на всём пути, молчат, как будто от беды устали. И нету силы слов произнести, но ты не камень. Плачь же, на колени стань пред камнями, зарыдай в золе, пусть никогда разрушенных селений ничьи глаза не видят на земле. Разрушенные сакли, как могилы. Судьба, как ты жестока к нам была, как пила по зубам. О, день постылый, полуразвалин горькая зола. Поди, узнай, под чьими небесами глаза навек закрыли мастера, что дерево и камни здесь тесали для каждого жилища и двора. Белеют нового аула здания. Что ж у развалин плачешь ты, поэт? Не возвратиться мёртвым из изгнания, не исцелиться ранам прошлых лет. Отстали гор отроги, пошёл Урал, Арал. Родившийся в дороге, в дороге умирал. Скрипел вагон в заплатках, в пути умерших всех на остановках кратких закапывали в снег. И звали самых сильных на этот скорбный труд. Состав на остановках ждал несколько минут. И если кто обряда свершить не успевал, на снег широкий падал, сражённый наповал. За что? В ответ команда: «Живым не оставляй». За что? В ответ команда: «Стреляй в него, стреляй». Усопшие в дороге лежали вне земли. Их берегли не боги, их волки стерегли и пастью всей глодали тех, кто лежал, отстав. А волки снова ждали очередной состав и выли. Февраль бетта 23-гӀа ди вай халкъа вахаре эггара ӀаьржагӀа денех цаӀ да. 77 шу да тахан вай къам бехк-гунахь доацаш мехках даьккха, СибрегӀа Ӏодига. 13 шу. 13 шу даьккхар адамаша гаьнарча хийрача мехка. Шелалах, халонах, Ӏазапах дизза хинна 13 шу. Боарам боаца адамий хетамаш кхыметтел цецдоахар, из Ӏазап диста а, ла а ца могаш. Бакъ дац, хила йиш яц аьнна хетар, гӀа дий хьогӀ ер яхаш, меттаца хаттар оттар хӀаране доастаденнача бӀаргашка. Цу шерашка цхьа дезал ба санзар Ӏоажало саг ца къоаставеш. Воша, йиша, да, нана, вешта кӀезига бац, цӀа дизза хиннача дезалах цхьа саг ца вусаш, лар яйнараш а. ДагадоагӀий шоана тахан вай халкъ мехках даьккхасор. Хьистана нана Лайла тосаш, догӀа ца луш да са чурт. Цу ханашка хинна Ӏоткъам чаккхе йолаш хиннабац. Моцал десташ денна адам дицдалийта мегаргдац. Кхалаха нана боча хьесташ, баьсса накха ийда бер. Наьнах бер хьакъоаста ца луш, хинна таьзет ийрча ма дар. ГӀоттаргвоацаш метто лаьцар, даькъа стенга хьожаш вар. Мур енна тӀехкаш цӀахьор, цар васкета луӀам бар. Мух хьакхача дай хьай цӀеркаш, хужар кхераш баьхкача гӀа, бийсан юкъе хӀама дуаш, са эха деш дайна гӀа. ГӀарахошца са ца кховдеш, лийтар чу цӀи воацаш вар. МоастагӀа яхаш пӀелг тӀа хьокхар лаца могаш хала дар. Баьшерашка хинна денал халонах вай хийцадац. Вай нахага хинна эсел сага дохаде мегаргдац. Тахан рузкъах дизад аьле, аьрша денош дац мале. Вайцара къастар дагалаьце, са халкъ шоайла кхотале. В иных краях Заброшенный судьбою, я странствовал от родины вдали, но я всегда носил тебя с собой, о горсть моей родной земли. Как сердце матери, своим теплом ты грела, и я искал настойчиво и смело дороги, что на родину вели. Ты жизнь мою и честь в бою хранила, в борьбе дала мне мужество и силу, о горсть моей родной земли. Как много горя и страданий мой бедный пережил народ. В опале находясь у власти, он всё же оставался горд. Текли реками реки крови, текли среди могучих скал. Не раз ингуш вдали от дома по горным склонам тосковал. Тот страшный день, в 44-м, рыдали небо и земля, когда народ мой гнали в ссылку, во всех несчастьях виня. И в страшном сне нельзя представить, какой он ужас перенёс. Могли бы переполнить море те реки материнских слёз. А холода сибирской стужи не пожалели никого. За что такой урок заслужен? В глазах немой вопрос: за что? Февраль бетта 23-гӀа ди кхаьра, са халкъа, хьо эрга таьзет да даьра. Ма къаьрадера хьо ва кхаьра, къаьра. Камаьхал яьккха ца ур гӀера. Йиш лакха Ӏилла са пандар ала, Ӏа бувца, Ӏа хьоабе са пандар бала. 13 шера латтада таьзет вай мехка, бераш, истий, къоаной оаш гӀазот дехка. КӀур хьийзар вай мехка, бод эттар Ӏаьржа. Маьржа яӀ дохкадар из хатар, маьржа яӀ, маьрша мукъа даьха вай тукхам кхелхар. Мел дукха цу Ӏуйкъе вай адам кхелхар. Хьо бека са пандар, хьо белха, белха. Са пандар мерза шо лелха, лелха. Хьо бека са пандар, хьо када, када. Са пандар мерза шо хьеда, хьеда. Хьо бека са пандар. дар хьо белха-белха. Са пандар мерза шо лелха-лелха. Кхордам бе цӀабахка гайнарех кхордам. Кодам бе гӀазотта байнарех кодам. Кодам бе гӀазотта байнарех кодам. Нелёгких лет в чужом краю. Мою усталость, я знаю, ты поймёшь, поэт. Та жизнь и тяжкий крест, и веха вдали от дедовских могил. Я был по воле человека, чей монумент на нас давил. Не стану длительным рассказом томить, коль позади черта, когда язык к зубам привязан, а песня в сердце заперта. Молчит, нема. Скажу лишь, за это время мужчиной стать мог сын в горах. Но мне попасть ногою в стремя не помешал проклятый страх. И снова чуткие копыта ступают узкою тропой, моими предками пробитой. И снова горы просят: «Пой, пой, пой, пой!» И вот на снежном перевале я говорю: «Поэт, твои слова мне душу согревали, когда она была слаба, и там, над землями чужими, в суровой дальней стороне твоё не раз всходило имя и согревало душу мне. Не раз в тяжёлые минуты вдруг просветлялась голова. Мертвы и лживы монументы, и лишь поэзия права». 23 февраля. Ежегодно в этот день страна отмечает День защитников Отечества. Это праздник — дань памяти тем славным воинам и сынам великой страны, стоявшим на защите самого дорогого, что может быть у человека, — Родины. Сотни наших земляков в единой семье народов, советских народов, не на жизнь, а на смерть боролись с врагом на передовых фронтах Великой Отечественной войны. Многих застало это известие под Москвой, Ленинградом, на Сталинградской битве, на Курской дуге, в Брестской крепости и на подступах к Берлину. Какая невероятная сила воли, крепость духа были у этих бойцов, которые, узнав о страшной судьбе своего народа, не сломились, не бросили оружие, а наоборот, ещё с большей яростью стали биться с врагом. Не это ли подвиг, не это ли беззаветная любовь к отчизне? И поэтому наряду с Днём памяти мы отмечаем День защитников Отечества. Миру хорошо известны имена наших героев: Мурада Оздоева, Нины Тутаевой, Ширвани Костоева, Ахмеда Мальсагова, Асият Тутаевой, Ахмеда Албакова, Гапурбека Ахриева и многих-многих других. Память об этих легендарных сынах и дочерях ингушского народа будет вечно жить в сердцах благодарных потомков. Их жизнь и подвиг стали примером героизма и мужества для последующих. Этот день воскрешает в нашей памяти трагические события 44-го года. Пройдя дорогами ада, опалённые ужасами геноцида, ингуши ни на минуту не теряли своего мужества, достоинства и, конечно же, самое главное, что может быть у человека, веру. Веру в то, что они непременно вернутся на свою родину. Многие понимали, что их хотят лишить исторических корней, и поэтому мудрые старики делали всё возможное, чтобы их даже в таких сложных условиях не было ни смешанных браков, ни забвения родного языка, традиций и обычаев. Своеобразным призывом к единению стала в те годы песня «Даьй мохк дагаухар сона», которая с первой оттепелью в отношении переселенцев зазвучала на радио, доносясь до каждого очага над просторами казахстанских степей. хьалелаш, моллагӀа хӀама сайна дайча, се цу мехка волаш санна, дай мохк дагалхар сона, се цу мехка волаш санна, дай мохк дагалхар сона, се цу мехка волаш санна, дай мохк дагалхар сона, се цу мехка волаш санна, дай мохк дагалхар сона, се цу мехка волаш санна, дай мохк дагалхар сона. Мехках баьннараш, мехках баьхараш, мехках бехараш уж ба, дог дехараш, ди дехараш, йиш ехараш. ГӀийла ба цар текъам, даьсса да цар дегаш, меттахь кхийтта шалто, этто дог санна, сатеме лаьтта Ӏан зама, моаршо, тӀарш аьнна йоаттаеш дар паччахьа унзара амар. Мехках баха, мехкара лахка, уйлах бохабе, барт толхабе, лар йоае аьнна даь амар. 51 эзар саг, 51 эзар балано лотадаь вахар. Уж да бераш, къоаной, кхалнах. Фу бехк хиннаб хьох селхан малх баьннарий, мотт Ӏомабенна болчар? Малх боланза наьна керахь ба царех. Гаьнарча мехка дӀайода цӀермашен никъ наькъах тегаш, Ӏоажал а цун ларагӀа йода бисараш байнарех хьегаш. Лайбо кӀалдихьа зизаш, гӀора даь дадаш да ара, Ӏазапах хьалдиза дегаш, шун човнаш я даьра. БӀаьстенца ешаргья аре, амма дашаргдац дегаш, баьццара даьреш хьерчадеш, хьул ма де, Ӏалам, зизаш. Ӏалам, мукъамаш ма даха, са дег чу бала ба хьувш, шовда, хьо мехьар ма дувла, дог са гӀалденна цӀувс. Малх, хьо сийрда ма бувла, са дего Ӏаьржаделла халча. Ӏалам, холамаш чукъовла, ер ди дагадоагӀаш мел волчо. ЦӀен хьастача латташ дола хий санна, сигала боагаш бола малх санна, цӀена ба са къаман овла, эзар шераш цун довла. ЦӀена ба са къаман овла, эзар шераш цун довла. Яда цун гонахьа товнаш, дог ден дац моастагӀчо овлаш. ХӀалак эздел, эхь-сий, гӀалгӀай дог кур-ерзий. Яда цун гонахьа товнаш, дог ден дац моастагӀчо овлаш. ХӀалак эздел, эхь-сий, гӀалгӀай дог кур-ерзий. Тахан цхьа дехар да са, тахан цхьа бала ба са, са хьамсара, са къам гӀалгӀай, ура овла вай, овла дагабай. Са хьамсара, са къам гӀалгӀай, ура овла вай, овла дагабай. Ва кӀантий, ва мехкарий, хьалдаккха вай къаман сий, цӀенача вахар цӀезде, дай-ноаной дегаш деладе. Ва кӀантий, ва мехкарий, къастача латташ дола хий санна, сигале боагаш бола малх санна, лорабе вай къаман овла, вай гӀала цун бӀарг ма довла. Лорабе вай къаман овла, вай гӀала цун бӀарг ма довла. Яда цун гонахьа товнаш, дог денна дац моастагӀчо кхаш. ГӀулакх, эздел, эхь-сий, гӀалгӀай духхьал ерзий. Ва гӀайгӀа, ва мехкарий, хьалдаккха вай къаман сий, цӀенача вахарца эздел, дай-ноаной дегаш деладе, цӀенача вахарца эздел, дай-ноаной дегаш деладе, дай-ноаной дегаш деладе. Мне твердят: позабудь про родные края, где зарыта в земле пуповина твоя и очаг, пред которым сидела семья, где варилась насущная пища твоя. Мне твердят: позабудь про орлиный полёт, про свободу, что в сердце у горца живёт, и привыкни к местам, где бесправие и гнёт ожидает и впредь твой несчастный народ. Дукха ма лайнад Ӏа бехке, халоне чаккхенна яц. Хьо атта яхийта дехке, сай са аз хьо дегӀ дац. Хьа сийле езарах сона, хьа духьа вахаш ва со. Сай дог дӀаденнад аз хьона, яхийта ирзе хьо. Хьа сийле езарах сона, хьа духьа вахаш ва со. Сай дог дӀаденнад аз хьона, яхийта ирзе хьо. Орц эшаш тӀабеча бала паргӀата венна ца Ӏеш. Зем боахаш хьона уллув вахаш, ва са ма хьона гӀо деш. Хьа сийле езарах сона, хьа духьа вахаш ва со. Сай дог дӀаденнад аз хьона, яхийта ирзе хьо. Хьа сийле езарах сона, хьа духьа вахаш ва со. Сай дог дӀаденнад аз хьона, яхийта ирзе хьо. Кхерамаш мел сона тийсад, сай къаман латтарах со. Герзаца лак духьал ийзад, тешалахь юхаваргвац со. Хьа сийле езарах сона, хьа духьа дӀаденнад аз хьона, яхийта ирзе хьо. Хьа сийле езарах сона, хьа сийле езарах сона, хьа духьа вахаш ва со, сай дог дӀаденнад аз хьона, яхийта ирзе хьо. Хьа сийле езарах сона, хьа духьа вахаш ва со, сай дог дӀаденнад аз хьона, яхийта ирзе хьо. Сай дог дӀаденнад аз хьона, яхийта ирзе хьо. Сегодня мы чтим память тех, перед кем мы в неоплатном долгу, благодаря силе духа, вере и самоотверженности которых наш народ выжил и сумел сохранить себя в самых, казалось бы, невероятных и сложных условиях. Но цена этой свободы была велика и неизмерима. Дорогие друзья, наша встреча подошла к концу. Пусть в вашем доме царят мир и согласие. И помните, что только от вас, от нас зависит наше светлое будущее. Мира, добра и благополучия вам и вашим близким. Хьамсара мехкахой, вежарий, йижарий, тахан сайна санна вай къам, вай мохк маьрша болаш доагӀалда вайна хӀара шу, хӀара ди, ирзе, беркате хилда вай вахар. Маьрша дахалда шо.